Загътой, мӕ загътой, куыддӕр ӕй базонӕм, донӕй стыртӕ исчи арызта, зӕгъгӕ, уӕд та ӕгӕр аххӕсдзыстӕм. Уыцы хабӕрттӕ, уыцы хабӕрттӕ арызтой сывӕллӕтты цур. Сывӕллӕттӕ бирӕ фыдмитӕ, бирӕ хъизӕмар баййӕфтой ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕртӕ дзы хъӕр дӕр нӕ кӕнынц. Уый тыххӕй ӕмӕ тынг зын хабӕрттӕ сты, тынг зын хабӕрттӕ баййӕфтой. Чызджытӕм фӕфыдмитӕ кодтой, хистӕр чызджытӕм дӕр куыд бирӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ирон адӕм ахӕм ӕгъдауджын кӕй сты, ахӕм ӕгъатыр, уый тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ хъӕрдӕр кӕнынц сӕхи. Ӕвӕццӕгӕн ма сӕхимӕ фӕхудинаг кӕной. Ӕмбаргӕ дон дӕр хъуыди дон кӕнгӕйӕ фӕмардысты донмондагӕй. Уыцы зын хабӕрттӕ иуылдӕр махӕн Ирыстоны рох кӕнӕн нӕй. Ирыстоны ирон адӕмӕн чидӕриддӕр, кӕмдӕриддӕр стӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ хъуамӕ балӕууӕм ӕмӕ ӕнгом уӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ мах кӕрӕдзийӕн куы нӕ уӕм, нӕ ныфс дӕр куы нӕ уа кӕрӕдзийӕн, уӕд мах ницы стӕм, нӕ уымӕй. Ирон адӕм. Уӕлахиз у кӕддӕриддӕр. Иу ӕмдзӕвгӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕн бакӕсын, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ ныййарӕг мад фыссы йӕ хъӕбулӕн дӕ ӕмкъласӕгтӕ каст фесты скъола, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕу се хсӕн нӕ уынын, мӕ уӕздан лӕппу, зӕгъгӕ.